Navê te heval? Navê min bavê gerîlla me. Hûn li vê derê çi karî dikin heval? Em vê derê çeteke dî vê derê DAIŞ em dixwazin ku pişta nê ew ya vo gundo pê re dibêjin cadî. Vo cadî ye. Badî cadî dikevî xizmetê wan ew ziftê ku derdikevê ew zifta ketî xizmet niha hevalê me cadî şer dikine. Di wir de şer dikine. Hicûm dike hevalê me. Temam. Ew şervanên YPG ne berê xwe didin mewzî şer û qadên ê şer ji bo azadiya gelê xwe ji bo ku careke nê çetên komên DAIŞ êrişî ew gundewarên derdorên Kobanê Başûr û cavê Kobanê nekin. Temam heval. Di wî milî de Ew Cisrê Qereqozaq heye. Ew vê derê Cisrê Qere Cisrê Qereqozaq. Mewziyên xwe dane. Şervanên YPG hemî di mewziyê xwe dane. Li vê derê şer giran bûye. Ew Cisrê Qereqozaq û Siltan Selîm di vê derê de ye. Piştî wê ew ew cehd ye. Di vê derê dur xetê Ferêta komên çete ên girêdayên DAIŞ êrişên gundê cehdê kirin. Ew cehdê li başûr û cavê Kobanê dikeve. Di vê derê şervanên YPG niha li qadên çer mewzî xwe dane ji bo parastina gundê cehdê û gundê girêdayên Kobanê. Di vî milî ew xeta giştî tê cehdê. Û niha şer li derdorê gundê Aşmeyê çêbû komên çete riviyan şervanên YPG bi giranbûna xwe bi îrada xwe bi qilêşa xwe li hemberî wan sekinîn hemî çete dirivine. Şerê niha herî giran. Ew jî ser Qereqozaqa komên çete ji vî alî alî me mice de tên. Li vê derê top dibin dixwazin ve carê vê vî milî de êriş kin. Ber êrişê gundan kin. Çend roj ne di milî Sernîya de û Sene û Mefreq re û Saman re xwe danê ki nikan bûn. Lê îro şer li vê milî giran bûye. Dixwazin wî milî re êriş kin êdî. Dem baş be. Dem baş be. Navê te be. Macid Kobanî be. Em bawer dikin em niha li vê derê sekîn ne êrişî komê çetel dikine. Di mewziya YPG'ê de em niha sekîn ne. Em bawer dikin ku gelê me bi xwe hişyar bibin war bi me re alîkar bin. Em ji van komê çetel xelas kin. Dem baş heval. Dem baş. Ka navê te çi ye heval? Navê min Mimar Dongiz. Şervanê YPG'ê. Şervanê YPG'ê. Li vê derê çi kar dike heval? Wala em vê derê hatine parastina xwe dikine, parastina gelê xwe dikine. Parastina xwe û gelê xwe. Ha. Ez ez şofêrê Bagirê me. Ez bi şev karî Bagirê dikim û ez sibê jî derdikevim têm dikevime nav hevalê xwe mewzî. Bi wan re bi hevalê YPK'ê re alîkar dibim. Û ez ji hevalan dixwazim min ji vê derê venegerîne mal. Heval ji min re dibên dibên gerek tu nekevî mewziyan. Divê tu mezin î emrî te mezin e gerek tu nekevî mewziyan. We jî ez naxwazim. Hîro hîro ku heger em welatê xwe neparêzin wê kî biparêze? Ku em gundê xwe neparêzin wê kî biparêze? Ku em nekevine mewziya wê kî di mewziya kevê? Hêviya min ji miletî Kurd bi taybet xortên Kobanî bi rastî yanî gerek. Gerek bibînin çi kar dibe. Gerek bibînin hevalên YPK'ê di mewziyan de çi êşê dibînin, çi baranê dibînin, çi sermê dibînin. Dibe ku ew jî ê ne tevê jî tevlê bin. Û spas ji we re. Saeta we xweş. Gelek spas bavê. Dem baş heval. Dem baş. Heval dikan navê xwe bêjî û tu li vê derê çi karî dikî? Navê min Zîlan e. Em niha ez şervana YPJ'ê me. Em mewzî xwe digirin em û YPK'ê li hemberî êrîşên DAIŞ. Ez ji gelê xwe re dibêjim bira xwe ker nekin. Ji ber ku em dengê xwe ji DAIŞ re nekir wê DAIŞ bi me bi me geye. Wê malê xwe li me malê me li xwe helal bike. Bira werin mewzî bigirin û va êrîşana û va kole va yanî va bindestiya ser xwe qebûl nekin. Serkeftinê ji we. Şervanên YPG'ê berî xwe dine mewziyên Rojavayê Kobanê Başûr ji bo êrişên DAIŞ ser gundê Cehdê tê. Berxwedana YPG'ê bijî Berxwedana YPG'ê. Xwana li vê derê şervanên YPG'ê xwarinê li ser ser şervanan bela dikine li ser mewziyan li cebha Xerbî Başûr Kobanê. Em wekî ez wekî xwendekarê Kurd ê welatparêz Konfederasyona Xwendekarê Kurd ê Welatparêz yanî me got çaxa bihîst ino sêhîlî me de yanî dijmin êrîşî me dike yanî û sêhîlî me de û di nedeh mehwara re hicûmî me dike me dî pêwîstî heye ku em êdî qelemê dêne em herin çekê bi hevalê xwe YPG re rakin û YPJ re yanî ku hîro em alîkarî YPG û YPJ nekin ew ne welatî me diparêzin. Kê kî bike gerez em her kes tevlî bin. Yani ne xwendevan ne qelemê bigire û niga çekê ser hev û tax û mal xwe ke. Xwendevan got lazim bibe çek jî radike, got lazim bibe darê mewzî ye jî. Got çi gerek be jî ji bo welatê xwe her tiştî dike. Em jî wekî Konfederasyona Xwendekarê Kurd ê Welatparêz me pêwîstî dî ku em hîro werin şer, em bi hevalê xwe ya PG û ya PC re bişegine bo parastina herêma Kobanê, ji bo parastina muqataa me, ji bo parastina şerefa me. Banga we ji bo xwendevanê din e çi ye? Banga me em divê hemû xwendevan gerez yanî hîro yanî em zanin wekî zanik gî narine xwendinê jî mar niştin gerez em yanî alîkarî YPG û YPC bikin. Yanî ewna hîro şerefê me diparêzine. Yanî ku ne ewna bana we hîro ala ew we hîro DAIŞ li cem me bajêr daba. We hîro jinê me gê mihece bana. Wê me halê xwe bidiya. Şûnê ala Kurdistanê ve aleke din e bi ser me daba. Yanî em ban bangê hemû xwendevana dikin gerez werin bi me re tevlî nav refên YPG bibin. Em. Navê min Elî Minecer, endamê Konfederasyona Xwendekarên Kurd ên Welatparêz. Em jî wek xwendekar em xwe dibînin ku hîro em lazim e xwedî şoreşê xwe derkevin ku em ne bes şervanê qelemê ne, em ne bes qelemê me dibe çeka me jî. Em hîro gerek bibe em di mewziyê şer de jî şervan in, em di xwendinê de jî şervan in. Me dî yanî ku nefsa heval anî ziman ku em xwedî şoreşê xwe dernekevin, em xwedî ew xwe dernekevin, dîroka xwe û erdê xwe dernekevin, kes ne ji me re xwedî dernakeve. Û Banga min ji hevalê xwendekar hemû ara ku werin vê erkê bi hevalê YPK û YPC'ê re cî xwe bigirin. Ji ber ku hîro ev ax axa me ye yanî em nikanin paristinê nekin kî paristinê me bike. Keçek xwendevan tu niha hatî mewziyê şer e tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim bi alîkarî bidim hevalê xwe YPK û YPJ ku ji bo ew na erdê me diparêzin, welatê me diparêzin. Wara alîkar me alîkarî bidime wan û û dixwaz em hazir ji bara ew bin mewzî de şer bikin û çi me hate xwestin em bara alîkar bin. Bijî berxwedana YPG Bijî berxwedana YPG Bijî berxwedana YPG Bijî berxwedana YPG Bijî berxwedana YPG. Dem baş heval. Dem baş heval. Heval navê te? Navê min Metîn e. Endamê Tevgerê Ciwanên Şoreşger in. Em li vê derê parastina gelê xwe dikine û nirxê xwe. Bo eşan hatine ketine erdê me ye. Em dixwazin biparêzin. Em gazî hevalê ciwanên şoreşger dikin. Ciwanê me yê derve jî pir werin alîkarî me bikin. Ji ber şer çikî ser me giran bûye jî û em dixwazin hemî milet. Rabe bi me re. Ew gunda li ser girêdayê Cisrê Qereqozaq vê derê dibistana wê gundî ye ew şêlka wan a tê de. Silehê xwe giran ji wê dibistanê davîne gundê Aşmê. Dixwazin bi silehê xwe giran dûr de ku bavêjin gel koçber bikin. Eva giştî tê. Di vê derê em niha mewziyên şervanên YPG'ê de ne. Şervanên YPG'ê hemî ketine mewziyan ji bo parastin parastina gundên Başûr û Cavê Kobanî ji ber ew êrişên herî giran vî Ew gunda Aşmê ye li ser xeta Ferê dikeve li başûr rojavayê Kobanê. DAIŞ niha di vî milî xetê Ferêt re êriş kirî. Şervanên YPG ketine hereketê li milî. Şervanên YPJ'ê berê xwe. Wana li vî milî başûr rojavayê Kobanê komên çete ên girêdayî DAIŞ êrişên herî mezin di ser ser gundê Ce'dî û Xweşmeyê tînin. Lê gundî wê derê koçber dibine berê xwe didine milê Kobanê ye û birîndarên xwe jî yên sivîl çêbûne ji ber êrişên xwe her derê de tînine. والله صار معنا كنا طالعين بدنا نورد الحلال شوي برا طلعنا وهدى شوي الضرب ما حسينا شلون طلعتنا من الباب واجت الغزيفه قدام البيت شلعت الشجره وضربت الارض وكسرت البلور قدام وين بالضبط؟ قدام الباب بالعنوان بال... الجاريه الجاريه جعده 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 آه. كم واحد صوبته؟ صوبنا هلا ثلاثه والمره ديك اصابتها شوي خفيفه يعني اها الثانيه خالتي شو صار معك احكي؟ والله أنا واقف على الباب يا أخوي ها وانا يلا جتنا هالمنية ها ما حسينا الا الا الدخان اطلع بدأ خشت يعني بيتكم موقع عسكري شيء ولا لا والله وين ولا بعيد هيك عنا بعيد قصف مدني عشوائي؟ عشوائي ما نعرف منين يجينا الضرب آه. والله ما شفنا يا اخوي حتى من الصباح والله ما طلعنا لينا من البارح محاصرين جينا كنا قاعدين بدار جتنا قذيفة بالدار تحولنا على الاخرى جتنا على ثمل ما حسينا الا الا الشغله قدامنا ما حسينا الا القالات ما نعرف العيله كنا تطشرنا ما زعما ما نطلع ما نطلع معنا قلنا ما ضل حدا تدن ورد تدن حلب ما حسينا الا الا قالها جت فوق راسنا طيب مين هدول؟ وين اجوا؟ شو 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 قصتهم؟ شو بدهم هدول؟ والله يا اخوي ما نعرف ما نعرف شنو السالفه.